Ia o tau oli i le ali e le au noa. E o te toe whai atu, ia o tau oli. E le sua whole ta mama le alu, ma le anganga pa ia. E watasi le ali o tau. Ua tu vanga e fingota ai oli ai liva. Mili foi a Taitai a tue le taliuta. Malo alfa i fai. Malo Taitai ai. Le nei tai au. Yang le leisi si ese o le atua ilo nasu sa e pa ia a o le asu sa alo na tolu o le vai tau sanga o le ante betu. Le asu sa le whaonga ia le lanu le lo la ia le Afioga ia Tiakono Konelio po le kala rose. O le asu sa o le odi. Ala foi sa tutuina ina moli le pe kaulang pingiki ya ala ka ul kala rose fa ilo mai ai wa te tau na oli ya wala ta mai le fio mai o lo tanto wali I faola o puia na to muai ia to fai to antu fo oli ile ali ile au no to fai atu ia o tau oli. Whaia lo uto e mafonga le Afioga le tamapule o le Matagaluega Agelo Tausi nei Safata ma Siumu. Tainane foi pumalame pa le tua ona Tovia I Afioga I Tiakono sunga I whianga inga vasenga o whalatua. Le Afioga le Taitai fono le au no whantofi lau a fono ale Matagaluega a si o mātou Matagaluega nei sa moa I lau mau whaafonga o lau tapu ai mai lau Afioga I le tamā aki e pikopo mo sese vitolio tui Afioga le tapaau le chancellor o senga o Taulaga ia ao o foi malame pa le atua ona tofi ma whaia ona tapu ai fantasi le nei tai au le amolia le Agelo Tausi stasi lua si tia taulanga whaaftai ala le alaata whaaftai ai tātou TV upuman
Tapua I whatase le nei fu ia sa mataina matangofie. Au mai au tu whamoemoenga mātou fu I whanau nau tainga tu o tasi I le ali. Ala I le nei taulanga e paia. Taime le tātou whaale tonu ai tau mamao mai le atua. O nao le angasala. Ia leu. Mani masei. Tātou whaoro maau I lana. Whamangalo angasala e au ngai tātou mo kalasia. O le nei o singa taulanga. Au tau I le antua o le ona le manaoma. Au tau o soe. O mtuang sala. E o mawhauwhaunga. Ai au, a mionga na o whaia, tā whaioi na o le whaia. O angasala, o matuanga sala lava, o le mele o te ole antuai a Maria Paia, le tau pōpea, e a wāngelu, le au Paia uma, o tau o soe, e o tau tāsia I le ali, tātou atua. Alofa mai tātou uma le atua e ona le mana uma. Mangalo I tātou mai a tātou angasala, avatu I tātou I se aso I le ola e whaavavau. Amen. Tātou te talo. Le ia whātumauina tātou e le atua ai le whiawhia I le awhio mai Eucharistic. Le ali I e le atua o I mātou lonu. O lo o whātalitali atu I le asafana o Eucharistic. Mātou te whialangona le whiawhia o le whaolatanga. O mātou te whiawha ma malu le nā sutele, ma le alofa, ma le lonto whawhetai. O la mātou o lenga le nea lātou mātou li Jesu Keriso lo wala. O aso I fwoi ma pule whātasi maoe ma le anganga paia. O le atua e tutasi mo le whawawau whawawau lava.
le matua e oli lava le ali ia te oe ma le ofo fia. Le tama fafine a sionae ia e pese. Isara e lue ia e alanga. Le tama fafine a Yerusalema ia e fia ma oli lava ma le loto atoa. Ua faaola ina e le ali au sala. Ua na ave ese ina le na fai oe ma o na fili. O le tupo Israelu, o le ali o loo iai o ia I te tonu ia te oe. E te leto I loa ai se malaia. O le aso le a whape atuai I Yerusalema. Awa e te fefe. Sionae, awa ne I vai o lima. O le alii lo watua I te tonu ia te oe o le maalosi ia. Na te faa o laina. E oli o ia te oe ma le fia. O lona alofa e le fetalai ai o ia. E oli lava o ia te oe ma le ofo fia. O te whaapotapotoina I lātou wa whanoanoa ona o le tausaminga. O utangata I lātou. Wa mafatia I le luma ona o ia. O le upu ale alii. Alanga ia leo tele ma le fia. Awa e silisili e sele paia o Israelu. Olo fio I tonu ia te oe. Alanga ia leo tele ma le fia. Awa e silisili e sele paia o Israelu. Olo fio I tonu ia te oe. Ole atuala ufaala tangaya. O te fatua o te lefefe. Awa ole ali le atua. Ola umalo si amala upese. Ua bea foi o yama ufaala tanga. Tau teu tu vai male oli vai puna le faala tanga. Alanga ia leo tele ma le fia. Awa e sisi mai o Israelu. Olo fio I tonu ia Ole aso foi te fape atuai. Ia o tovi atu I le ali. Ina vala watu ia ilona suhafa. Ia o tofa ilo atu inu ona ngaluenga. Ia o tau atu uabi ia lona suhafa. Alanga ia leo tele ma le fia. Awa e sisi e sele paia o Israelu. Olo fio I tonu ia te oe. Papa se atu ia I le alii. Awa faia e ia mea silisili esa. Ina failo atu ia o lea mea I le lalolangi uma. Alanga ia leo tele ma le fia. O oe o le na foi siona. Awa e silisili e sele paia o Israelu. Olo fio I tonu ia te oe.
fola fulanga. Filipilo nam ta upue wha, fola mai le fuai upue wha, wha au le fuai upue fitu. O le matua, ua lata mai le alii. Ia autou oli i le alii e le au noa. O te toe whai atu, ia autou oli. Ia iloalo autou wanga malu e tangata umalawa. Ua lata mai le alii. Awane i popole autou i se mea e tasi. A ia whaailoa atu o autou manao i mea umalawa i le atua. I le tatalo, ma le whaatonga, a toa ma le whaafetai. O le manuia fo i mai le atua, o lo o sili lava i mea uma e manatu i ai. E leo ina ai o outou loto, a toa mo outou ma fau. I a keriso Yesu. O le upu a le alii. Fola le tala le lei, ia matitiva. Tasi le ali ma outou. O le fola o le tala le leia le ali, mai le evangelia pa ia Luka. Matau po e tolu, fola le se fulu, whaauau le se fulu vana. Matua le folanga, se a fo i se mea mātou te whaia. Ua fesili mai le motu o tangata i ante ia, se a fo i se mea mātou te whaia. Ua tali atu o ia i ante i lantou, o le tangata e lua o na ofu tino, ia avane i ante ia e le aiso na ofu. O lewa i ante ia me ai, ia whapea foi o na whai. Ua mai foi tangata ao la fonga ia papatisoina, ua whapea mai i ante ia. Le ao a oe, se a se mea mātou te whai. Na whapea atu leo o ia i ante i lantou, aua tau te ao whaasili i mea ua whaatonuina mai i ante o tō. Ua whasili mai fo i tangata tau i ante ia, a i mātou fo, se a se mea mātou te whai. Whapea atu lea o ia i ante i lantou, aua tau te whaasauā i se tas, aua tau te tua i fua i se tas, ia o tau tali file mu i lo o tau tau. A whātali le nuu, ma manat natu malawa i o lātou loto i a Ioana, po o ia o le kerisu.
Ua tali atu Ioane ia te ilato uma o whaapea. O au nei le papatiso atu ia te o tau le vai, a o le maliu mai, e siri o ia ia tea. E le au ngā au o na tatala le nonoa o na se vai. O ia lava na te papatiso ia te o tau i le anganga paia male afu. O ilona a ao lana asu, e whaamama ai e ia lana whaaputu ngā saito. Whaapota fo e ia le saito i lona whale saito. A e sunuina le ota o saito i le afi e le matinei. O isi foi upu whaamawhana e tele, o ia fola ai le tala le lei i le nuu. O le tala le lei a le ali i... O tau whaafonga o mātou whalongolongo ai whaitauina i a Afioga le atua. O i kiki a o le se lau mwhako. A whai kauma kau le upule a oli. Oli. Sa au mana tunatu a le afo i a se. Se vaenga i le siota anga nuu, se o tātunu e tala whiaunga ma tala o le taimi o se whanaia ma Paulo e ta waile oli. Mana tua leo le laulau siwa to ina. Tem salo nai masani uma ya tātou le laulau siwa e ta waile oli. A upu mai tuspa ia. Ia, whamole. Aua e te ita, o le aso oli. Le ala ukango e a maka, e a kako sua le o laulau siwa le, e le oli. Papea. Vaunta o le mea matua le lei ma le matango fie na wa. Olea! O sope anofo fatasi ma oli. Ai vai koe sau. Vaunta o le mea matua le lei ma le matango fie na wa. Olea? O sope anofo fatasi ma oli. Ai ese pa ke fai loa ilo oli le ani. O le sani o le ante betu lona sa tolu e ta ua i le ngana latina whapea o le kautete Sunday. Ia e a whaliuina le upu ma whapeltania ina whamai. Rejoice in the Lord always. Ai le ngana peltania fo i e fōlinga mai. E au mai o se whatonunga. It's an imperative word and it's an order for my. Ele whai ia se whai ngā whiwhiri ngā sesi. Au mai e Paulo le upu mai le whale pui o lai whea ngai mati ngā ma le pangatia. Ai wha amalasi au ilana e ka le sia i Filipo. Mai oli e le au noa. Rejoice in the Lord always. Ai au mai iai le nganga fia oli i le ali e le au noa. Mana ia. Wawa sai e fo i le tapenanga o le sao niuninga. O nei vai aso e lua a sa e lua na te atu. Alanga le leo le vau e tapena sao niuni mantala a leo sui a le fati o le nei fo i asa. Maia. Matala ta pena sao niuni male oli. Ai le o sisi tuai ngā oli e le ali.
leanga ele kaimi leanga sau ele oli nga la o ko ka o langa nga ave foi ave nga oli ai mangkua ku pulanga le fangu foi le oli leanga sau kalua ele se kalwe pelo kala mo ia o ka mo fie nga ma se ki ai ang fai sa ia ave nga ala nga oli o kulilo ai nga ka ko oli ile ali le au noa ole tusi mo mua a sefanaia mai a fa maumanga sefanaia ole great grandson ole tupu Zekaia ai mai le ai nga o Tavita e titini mea na fa mauina mata ua i ole o perfetta iti al taua i ole fe au o lo momoli mai i lantou ia lai fa pe mai ai Zekaia ia Yerusalema tinga lava le teleo lui tau mafita ia ma fa fita uli Yerusalema oli le ali o ai fio mai o ia e lava a mai se fa mo fo ia te uto a mai le fia ma le file mu e fa lo le au le tua ma lava le nei fu ia sa o fa taua a fa pu le upuna rejoice e fa peka ko o le joy J-O-Y fa maila fa kalanga ale silo mankua Jesus, others and yourself ele mata ele selfish le ngana tu ina mai ai au mai e foi mai yanta tu se tapenanga fa mai tu ainga mata po lauwa ai e tanga ilunga e tanga ilu si ma mai sila fo oi tu tonu yate look up, look within and look around you ona atu ai le ole na le upu oli ilona ola inga o le tusi lona lua le ana uta ua foi e se foi awinga o Paulo lantou ia le apostolo o la ele fale pui ai fai mai ana tusinga e fa mal si au o se fa tonunga ma se oli pea usape e lutia i puava pe o pole atunu ai ama pua i fangale pole ale le luitau o ato tunga e fiangai mai tatou ama fau matu le ali tono lo fia ma se oli fo ianta le au noa le na fia o po foi a Paulo fai ai lana ekalesia e loma mai tele tua nga fia o le malo le tua elena oni fai nga ai ma ni nunga fai nga pati mai ele se fia le na ai fia ile anga paia pe e qualify ia ele nei tu nga fia ma le oli ile anga paia le tua nai e fio iante e iante a fo a le evangelia fola le nei sa le fa wa mai lava evangelia le sa le ana te nei ia wa ula fiaina wa papena fu ona tatai ai manatu o tatu o ana fa na fa tu le ni tapena pa mai le fesilia tangata e a Ioane le baptiso what shall we do ina utula ile na Ioane ma mai na fa tununga malapta inga e se vol manga yo mengi o le cavalier cavalier la fel wa ye e alo no amo mo le moli fu ile emo me se moli ya ke oi ya pole APS ale si moli mai sorry waka kaunga suia ia pa ora ka va ia pe alain foi pa ora ka va inga ia o kaunga o la malaka ia foi ma emo mai ale moli sama foi ile ka ole kange prinsi mai sol se waka kaunga o kusisi me koko
Wala vale uku ngora sunga ai uku ia ka vale ke ferwa ia. Ia. Ia ol ku langa ngale uku la ia yo ange papakiso. Ai le sangi mavala au maku waku ikangaka lapta inga. Wa lai lo ona siringia tangata. Mai. Si fitalai mai. Tanoa mai. Wala ni au wala matu te uia. What shall we do? Moke au sia ele na ori ori. Angi mako me e whai. Ai whapea mai loa e yang. Awangi isuia lau kofi nganga ke ia. Awangi isuia lau kofi. Ai sui leo la inga lau kofi. Whai whale le ngā mea. Eang whai ako e fika. E ako e langkare. So ia kuke sawa. So ia kuke kuwa i fua kangaka. Whai whare le i lea meo kongo. Lau au onga. Onga le lea i lea. O le lapka inga ngā au mai. Whai ako fo ilanga kala i tangata. O lo iai a. Tangata ātua. O iai li mea ia te lātu. Mai ālua o fikingo awe diskasi maalis. Aia. Maali e lea la o ngā lispe te au sa whai a i langa au loko au langa pesta la ngā whai el fesili e whanongo longo le au loko. Mai kusai ma whai kaunga o le asusanga. O le afsili a kuia ke oi sia ua whapelpel. A rua nge u whale, whamaka ke avea li se u whale i sa uopo se se pia whamai. Whai a pia. A rua nge u ka wale, whamaka ke avea. E whai a pia. Wa wawe ala fasili o le kali ala o sa, whamai lo markala al whiwhia. A rua la nge u ko lua, e whai a pia. E whalongolongo ku a ili e se. A rua la nge u ko lua, o le e whai au. So ia le amio leanga, o le kapenga ngā le whai mai aingi, e whāsingo ia i kākou. Aua kākou ke wawe i le kali. Ia e tō manatu mua wa mea nā tāu, wa au mai whāsino i tangata. A life, an unexamined life is a life without a meaning. O le kalanga Socrates sa, mai ia ngofo mama whau ma koe, Sirsa anga i luso i fua malo uora. Po ka kau ea po whekau i po le lei. Ngei mea kako ke whaia. Le ngaka mō oe. Oa, mau kako usoa ka ngaka. O ka ngaka ngi o ka ngoa o mai e. Whakusa i ei le poloa inga sa ave i ei. E ioange. I le fesile tangata. What shall we do? O lo langa al kaka leo. Sanga ko yang poseko sa fau ele o se ele fau loa sa sio nga yang kupunga mai ale le kuainga le sa fe au pule ang a al kumale anga le kaulele e alu kikil porso kama ki au ka fole farsaia fai lo salio i fa foi ngai kangia e nga auso so e fai aku loku alu o ile ai fa mai al kadia sanga kuyang ipusi the contemplative in action o maya lo ka kaloanga o ngol wenga lai foi lo ka kaloanga o kalanga ayo ange papikiso le fama ia pa e ia ut ka ko ke ka kalo ai ala popo ai ngol wenga e fa kingo ia pa e ka kal ala po ai al fa ko fa pena foi ia saunanga ia pole malenga sangato oia Pope Francis may preach the gospel at all times and if necessary use words famai ole launga inga ole kala lele ia launga kai mi a nga ngi upu fai o longa winga langa saunga ole launga inga ole kala lele ia kele aku whakingo ngai whai. Ia kele aku whakingo ngai whai. Ngai lo upoe e sao moai. O kala a Saint Mother Teresa sa whai ai. Mea o ka kongi ko kele o mangofo le fia o i parakaiso. Le mea o loa fia ai le akua. A whamai lan sao wang. A le kau ke maua al parakaiso i lalongei. I le kaimingei. Ai o nga yo inga whapiko e whapeo pole
Vodafone maltiti se. E honga ia inga whapikoa. E whapea. I le kaimingei i le olanga I parakaisi. Kako whaia ia whakakaunga ma fuafuanga wa au mai. E o angele papakiso mo I kākou. A iai mea whasoa. A e sisi ofukinga wa kumale I se romo mea. Le ia sisi e makiwa pe o makiwa. I ka ngaka o loko sila saanga o mako kilo ai fo. Ele vise makala ia kumumama. Kawanga ia isi ka mea. Kako ke whasoa makuwha. O ala fuala ia. Whatonunga wa o mai. Ai le nei asu saa o le oli. O le atoanga o le oli. O lo tatu a vea I lea ma oli. I tangata. May we be instruments of God's love in the lives of others. Aia. O le oli ngaro kako whakaikai. E winga o Yesu. Tasa o Yesu a mele fia. E lako umai le whaailu ka ngaka pe whawasenga seisi. Aia. Afioga kule ali e la kule ali e kau mosing kai mima. Aia mai vai. O kaka e ai abama. Ala foi alo fia ma avse o puku ala loi. Ia. Ele fa mata faulua se fa matalanga. Ba upua ia o le nei aso. Peona. Ia ia le tualalo mo I tanto. Oli le atua e le aunoa. Oli le atua e le aunoa o lona atoanga le ana whaasino iai fita. Whaia mea uma I le mea tonu au le saua. Alofa I tangata. Le ana saunoa I fo I nisi ina ia polo whaasoa le tamau ai o tato mo ai. Ia maua fo se fia. Isi uso a tangata. O lo tato sa mafutai. I lalo nei. E o atu la ia le savalinga I le nasu le whangatele. I le kerisimasi. So I fua mai le li. Ua lewa ana whai o tātou whai ngā mea alofa. I o tātou uso a tangata. E le whapea fwoi o le awhiwhi se mea alofa pe tu o se teu tusi ia se tupe. E o le mea alofa. O le sui o le tūlanga. Sai ai. I se suinga fau. A whai sa wha le kongkongo ro kofi leo wha mai ia le li ia yoange papakiso ia ke kako whai e le ngā mea e leo le suia o lo kofinga malkulanga lo aunganga a ia sui le whainga o le aunganga inga ia maua le oli e le isi po i uso a tangata lo tātou soifua maula whātasi o whānau a le atua soifua ia o lavanga kala Mongvele akua e nei asu sa oli. E avea I kako ma oli. I isi fui ka ngaka. A le uma kufo I ang kako oli. A kufo ko I whawheika isi ka ngaka. I whawha o le malu nei. O tātou pati ai le oli o le atua. E ili pese la o sa e ma senga foi. Ma ngai e pea kako whakingo inga e kako oli. E loa e le o ikasis. Lera kam fai aus a ka ko vivi fa ka se foi kula ia pe fa yo mo lo malos e fa pe lo ngalunga lera la ku folo me lai oli ile ali olo malos ile oli ile ali olo malos ile oli ile olo malos ile oli ile olo malos ile
tātou pasoa. Ma le oli ma le fia ia Afioga le ali. Fatumauina le na oli tātou tutula. E tau atu i le atua lo tātou whātutua. Te whātutua i le atua e tua tasi o le tamaeona le malosi o malapa o le na where langa malaula o mea kua haia o mea kua haia. Te whātutua i le ni tua tasi o Jesu Christo o le ara o silama o le atua. Lava le tala le lei. Tātou renga lea I le alii. Toki taita. Te tono o malo. Si o tātou atu nu, e mese te tono a inga. Ma so se whala poto pitonga. Te tai le alofa ma le wha maonu. E manui ai tangata lau tele. Tātou renga lea I le alii. Ia loto lotoi le alofa o le atua. Ia maua I tātou uma le file mu. Tātou umalawa e mese le lalolangi, ne file mu moni o Jesu Keriso. Tātou orenga lea I le alii. Mana tua I lātou whailangi le wholaunga. Walau pa ia le atua. E mese fo I nganga I pule kātou rio. Whaulu whale I le malo e whawabau. Mana tua I lātou ma ue ngase le tino. Ia I lava le whamalolonga Jesu le angalo whamamana. Tātou renga lea I le alii. Tātou wanga atu le whamamalu le kerisimasi. Ai mase foi le amatanga le tausanga fou. Tuloina le alofa ma le anga le leio le atua. Tiute mawhaiwa I saunga le mu le alofa ma le anga le leio le atua. Tātou renga lea I le alii. Pui tātou uma ua poto. Ai mase I lātou whaafonga tāpua I mai. Ia vele ufolfola launga ina e lana wauna. E tai ala ina ai le savalinga o le whātua. Tātou olenga lea I le alii. Keriso lo tanto walii.
Ainga whātutua le tua e utou talo ina i tali le leia le tātou taulanga e le tua le tamā e ona le mana uma. Ia kia e taulanga le uma, o le kinga mai whātutua, ia mafo i tātou pralanga le ia vea mea rofo mātou muli antu ona le whātuatua ma le alofa. O se taulanga whaitu mau o lo mamalu. E whamau ni ai la mātou whaavitai. Alo mātou o la tanga. Ia talia le nei tāru sanga no keriso o lo mātou alii. Ia whātasi le li mautou. Ia whātasi o ia mautou. Ina sia ia o tō loto. Whawhitai I le lilo tātou atua. E tamai, o le atua soifua whawawau mai o le malosi umalava. O se mitamitanga whaiai mo I mātou le whawhitai tu mau ia te oe. E ala tu ia Yesu Keriso lo mātou wali. O lo na fio mai na malo ia le au perfeta. O le tinata au pōna tau ave ia I lo na manawa. Ma le alofa le mawha matala, tala ina. O Ioane Papatiso na vea mana sabali. Ma o ia na whailo ina, ia ina wa fio mai. O Keriso I lo na alofa. Whātumuli ai mātou ai le fia. Ao mātou sauni uni atu e whama malu lo nā whānau. Ina ia fio mai o ia mamau mai mātou mātala I le tatalu. O mātou loto o tumu I le ofo ma le vi inga. Ma o le ala le mātou tau ai whatasi ai maangiru ma I le lang. Whailo atu lo mamalu. Mātou o aila lato pese fia o lo vi inga. Rio matua paia lava oe puna anga o paia uma awina mai luanga e fa paia nei me alofa avela antu moi mantu o le tino malatonto lo mantu li o Yesu Keriso e tu nantu I le otia se oti nei Italia I lona lava mali tango I la reto mavantu ia te oe le fa taito fito fi la reto mavantu lona au so o ma fa peatu le tango fi e o to uma ma ai ai o lo tino le nei e foi nantu mo o to Whapena ina o mai ale tau maftanga, tango I lei puto e vantu e ate oe le whaftai ma le vi inga. Tu antu lei pulona au so o ma whapeatu whetango fi ai o to uma ma whiinu mai ai. O lei pule ne o le tonto le whiangenga fōma le whaavavau. Le lingi na le mo o tō matangata e tō tele nei e whamangalo nei ana sala. E o tō whaia le mea nei o le whamanatunga o a. O misterio le fantua tua.
tunga lona maliu malona to tu mātou te mamoli ati atu oele te mai are to le ola I po le whaoletanga mātou te whaafetai atu walo I mātou uma tu e uruma ma o nātu I ate oe pe sorsoani mai I mātou uma oe o mautu whaangalitino ma le tōtu keriso whaatestasi mātou mawhtanga e tasi e lua nganga pa ia le rie mana tualau e kāle si alo ta apele lau langi atoa mātou ola le alofa whatasi Francis momola mātou ta mapa ia mo sese vito leo tui lo mātou aki e pole I tua ing sa malava le au nofa voto au whaingaluenga ngā lulue le tua le a fua mai maunga o matua Tausi o lantou o ngasi o alo ma whanau pa o iei kalasia le mātou o singa Taulaga talo ina pela pele li iau me alofa tawala mai lo ngang pa ia fua ia mātou whanau le poto ya tamai le whautauta le ilo le marosa toanga ava mamatau I lantou I lau a fio so soani le mana lua nganga I ngā luenga e tau tia e se manuia o a inga e ka lesia whapea Afioga whalot te leina whaanga wa aina e poto ma le malosi e lantou umalo ngā lulue mo se manuia o mātou a inga mo tangata lau tele a iso se vai panoa o lantou au nanga talo fo e mantuai ta mama tinao na Yusuf e matua whawhine ai o to ese ma whale pui pa o iele lotu salamo se taimi o mua maua se olinga au se fiang mana o lantou ai mana tua mātou e ta mama tinao uso matua whawhine o whanau wa foi lo lantou malolonga ma le wha mo le toi tua e te lia lantou whatasi mtangata mali li umai le malama o lau fio alo fa mai ante mātou malama le mātou o ngā mātou te wai whatasi le o le whawavau Maria le tinata po le tua whatasi ma apostolo ma le au pa ia uma sa ngātou Iosefu pa ia lana tani sa ngāta Faustina ma sosietasi o auna I lantou na whatinoina lofi na ngālo I tūpulanga uma mātou te whia vivi I ma whaanene e whatasi ma I lantou I lau a fio lantou lo walo o Yesu Keriso. E tā mamamana e ono ia whatasi mai ene ia te ia I le mawhatanga ma le nganga pa ia o le vinga ma le mamalu ato wai lau a fio I le whaavavau lava Talo na wa oleli
mercy, forgive us our sins, and protect us from all anxieties, as we wait in joyful hope for the coming of our Saviour, Jesus Christ. Keriso na eftalai lo apostolo le Filipo tu atu ante utolo Filipo e foi nantu e ante onto awone manatu ya matu ngasala e silsila fatu tua o la ekalesia mai mantu le Filipo martasi lo malu e so foi mo pule le fa vau lava e ante utolo tu mau le Filipo o le liki ya fatasi fa so ne oli le Filipo tole nei le tamai mamoe ale atua, aunta i le ave seanga sala ale lalangi, manui ai tanto mo valaulia ilana tars wanga, le li se le amana e whamai le wha, taulava South Talaina. E lo tanto ta sua le tino ma le tot keriso, tanto alatu i le ola e whavavau. Amen.
tula i le angang whaaloalo e whamawina le loto whaafitai. Whai ia lo leo mawhonga le Afioga le tamapule o le Tagaluega. Afioga ia Patele losi numbia. Tagaluega le anelu Tausi. I Safata ma Siumu nei. Sa whai mamau tatau ave mo lia le tasi lua ia po le taulaga whaafitai le atua. Ia ua ia lo tātou tāpua'i ma taupati whaatasi ai. Sa moa ao ia me se lava i lau Afioga le tamao le puleanga. Afioga i o se taulaga pa ia i le puleanga i o na ao tele. Ia se ia pa ia lava o tau alo ma tātou whanau le lumanai le kālesia. Le atuai o le alofa muti mali. Ia avele nei taulaga ma awala mai a te mātou o lau fesoasoani i whaatua. Ia whaasārotoina ai mātou mai o mātou se ma anga ua sala e se mai au taiala. Ia sauni ai mātou mo le aso whanau o lo mātou whaola. Wa au o le ali i mo le whaavavau lava. E whatasi le ali ma o tou. Whamani me tanto umale tue ona le mana umale swafa le tamam le ala le anga ia. O tou ma le manuia o Keriso. Ia,